Шупашкарти Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнчи сӳнми ҫулӑм ҫинче кӑлпасси ӑшаланине пӗлтӗрхи кӗркунне интернетра пин-пин ҫын курчӗ. Ҫакна социаллӑ тетелте вырнаҫтарнӑ каччӑ пирки паян Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ приговор кӑларчӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ судӗнче кашни кунах ӗҫ пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи лару наци телевиденийӗн ӗҫченӗсене те интереслентерчӗ. Вунӑ сехетре тӳре Шупашкарта Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ монумент патӗнче ҫулӑм ҫинче сосиска ӑшаланӑ ҫамрӑк ӗҫне пӑхса тухать. Палӑртнӑ вӑхӑтчен вунӑ минут юлсан 24 ҫулти блогер та Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ умӗнче курӑнчӗ. Ӳт ҫине йӗп чиксе тӗр тутарнӑ яш шанчӑклӑн та ҫирӗппӗн утса суд енне утрӗ. Скажите, сегодня выносит приговор. Вы жалеете о содеянном? Конечно. Скажите, о чем вы думали, когда вот совершали такой поступок? Молодой, глупый. Сосиска ӑшаланӑ чухне вӑл суд сакки ҫине ларасси пирки шухӑшлама та пултарайман пулӗ. Унӑн ӗҫне пӗрисем шӳт пек йышӑнчӗҫ, теприсем ҫамрӑк Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене хисеплемест тесе тиркерӗҫ. 24 ҫулти арҫын ҫак видеона социаллӑ тетелте вырнаҫтарнӑ. Унӑн страницинчи хыпарсене вара 16 пин ҫын пӑхса тӑнӑ. Ку тӗлӗшпе суд айӑплав кӑларчӗ. Приговором Верховного суда Чувашской Республики. 24 ҫулти Шупашкар ҫыннине Уголовлӑ кодексӑн 364-мӗш статйинчи 3-мӗш чаҫӗпе айӑплаҫҫӗ. Ҫамрӑка Раҫҫей ҫар мухтавӗн паллисене ирсӗрленӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Суд 150 000 тенкӗ штраф хумалла тесе йышӑнчӗ. Приговор вӑя кӗмен-ха.